Din, siapa itu ya, Din? Udah tahu. Buset, naruh apaan itu dia di bawah pohon sawit? Naruh investasi kali. Investasi? Waduh, bahaya nih. Hah? Kayaknya ini teror. Emang lagi musim? Jangan-jangan teror ini kayaknya. Coba kita lihat yuk. Celana bola lu bagus, Mung, nomor 3. Celana lu kayak lapis legit. Pelan-pelan, Mung. Ini gue pelan-pelan, sendal lu berisik. Cepetan, Mung. Ayo. Ini teror ayam apa teror bebek, Mung? Ini teror ayam sama ayam-ayam ini. Lu coba itu, Mung. Ini dalamnya apa sih, berat banget ya? Musik bok kali, Mung. Lagu Eko Show. Saka masak nasi, nasi dimasak jadi kayu. Apaan isinya, Mung? Din tuh isinya duit sama obat ketek. Buji buset, coba kaya kita. Kalung Sekoji itu, Mung. Kalung Sekoji. Iya ini. Mung, balikin dah, Mung. Gua ngeribetin ini teror. Ya ilah deh. Sekarang kan lagi musim teror. Lu tahu gak tuh beberapa aktivis? What? Iya, kemarin gue ngeliat di berita ada yang dikirimin ayam sama telur. Lah, kan kalau kita mah beda, dikirimin duit sama obat ketek. Lu, kalau kita dikirimin ayam mati gimana? Kan tahun baru, goreng.